Hahejeje gutaburwa igitambara c'uko ingoro y'umugambwe MSD ku rwego rw'intara ya Gitega yinjiwe icese, hakurikiye urugendo rurerure rw'abanywanyi b'uyo mugambwe bavyina indirimbo zihayagiza uyo mugambwe, bacungerewe n'abajejwe umutekano hirya no hino gushika mu kibanza cavugiwemwo amajambo. Yaba uwurongoye MSD muri komine Gitega hamwe n'uwurongoye uyo mugambwe mu ntara ya Gitega, bose baragarutse ku kuntu ubutungane butigenga. Akarorero ngo nifungwa ry'umumenyeshamakuru Bob Rugurika, akongera akaba n'umuyobozi wa Radio Publique Africaine, biciye mu karenganyo, hamwe n'irekurwa ritakurikije amategeko ry'intwazangabo mu gipolisi Michel Nurweze batazira Gwembe, mu gihe ngo yoba ari we yagandaguye umunyagihugu azwi ku izina rya Alexandre Bukuru wo mu ntara ya Gitega. Mu ijambo ryiwe, umunyamabanga mukuru w'umugambwe MSD ati batowe nta nkeka ko bazohindura urwego rw'ubutungane kugira rwigenge koko. Inama nkuru y'ubutungane, uwitwara uyirongoye n'umukuru w'igihugu, icegera ciwe ni umushikiranganji w'ubutungane. Mwebwe namwe nimwiyumvire ubwo bwigenge bwovanye, ubwo burenganzira bw'umukuru w'igihugu, bw'umushikiranganji buzovaho gutyo. Nta mucamanza azoza avuga ngo nahawe na naka, ngo ni naka yanshizeho. Icya kabiri ni leta iha umucamanza amanota. Nicyo gituma umucamanza atinya, agira ubwoba, kubera umushikiranganji, kubera leta ariza kumuha amanota. Ibyo tuzobikuraho. Ikindi umugambwe MSD ngo uzokorana ukugwiza amasentare y'iyungururizo mu ntara hagati. Ni ugushinga amasentare mu gihugu, kuko hari ahantu henshi cyane cyane amasentare y'iyungururizo. Nabyo nyine biri mu bintu bituma ubutungane bugenda budakora neza mu bwigenge. Abantu ugasanga bava kure cyane cyane ku masentare y'iyungururizo. Ku bacamanza batamikwa ijambo, umugambwe MSD ngo abo nta kibanza bafise. Nicyo gituma tuzoshiraho uburenganzira, amategeko aha uburenganzira abanyagihugu byo gushobora kwitwarira umucamanza cyangwa umushikirizamanza akora nabi. Ibyo nibyo bizotuma nawe nyine bagaruka ku murongo. Ikindi cavugiwe muri iyo nama ngo nuko umugambwe MSD uzorwanya ikiringo ca gatatu mu gihe Petero Nkurunziza yoba agomba kwitoza, kuko ngo yoba aciye kubiri n'amategeko yose agenga igihugu.